Państwa bardzo serdecznie w gościnnych progach tego wspaniałego muzeum. Po prostu jestem niesamowicie szczęśliwa, że przez ten rok, prowadząc projekt Mickiewicz, na który w tym miejscu oczywiście również zapraszam na naszą stronę w serwisie YouTube, gdzie mogą Państwo słuchać wszystkie 24 pieśni projektu. Możemy dzisiaj w tej trudnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, w tak licznym, wspaniałym gronie i dzięki panu dyrektorowi Tomaszowi Fopke, który się znajduje na sali, w tym miejscu i również w transmisją, w streamingu ten koncert Państwu zaprezentować. Będą to wybrane pieśni projektu, nie wszystkie. I zaczniemy po prostu od Dzień dobry. Dzień dobry, dремлешь ty i duch Двоица Твой. Он здесь в лице Твоем, а там в селениях рая. Так солнце делится блестуче, проплывая, оно и здесь, и там. Оно и здесь, и там, за дымкой золотой. День добрый, в окнах свет, и видишь, я с тобою. Внезапно оробил пред сонной красотою. Скажи, прогнал ли сон твой тревог вчерашних тень? Скажи, прогнал ли он? Скажи, прогнал ли он тревог вчерашних тень? День добрый, протяни мне руку, и не стою. Велишь, я уйду, велишь, я уйду. На свой наряд надень и види поскорей. Услышишь, добрый день, услышишь, добрый день, услышишь, добрый день. Kolejną pieśnią w programie jest Znasz li ten kraj i jest to pieśń bardzo znana do melodii, którą stworzył Stanisław Moniuszko, ale jest niezwykła w tym projekcie, ponieważ jest to jedyna pieśń w języku kaszubskim, do której tłumaczenie wykonał sam pan dyrektor. Także tę pieśń dziękuję raz jeszcze, że mogę ją wykonać i dedykuję panu, że ubogociła nasz projekt i podkreśliła miejsce, w którym się znajdujemy, naszą tożsamość. I dzięki temu języków użytych w projekcie są nie 3, czyli rosyjski, niemiecki, polski, a 4: rosyjski, niemiecki, polski i kaszubski. Знаешь, крызе квяты цитруновы, стрud lesów skrzusał ja.
страшным видом, как будто мглою скрываю пламя душевных волнений. И только ночью тихо к тебе на луна я изливаю в слезах бурю Tutaj muszę zaznaczyć, że wybór pieśni do projektu był bardzo trudny, ponieważ okazało się, że jeżeli chodzi o wiersz Polały się łzy, tych pieśni można liczyć w setkach. I wszystkie naprawdę mają w sobie coś niezwykłego, przyciągającego. Jednak nie mogłyśmy tak skonstruować koncertu, żeby Państwo słyszeli 10 wersji Polały się łzy, bo myślę, że wszyscy byśmy płakali tutaj, zamiast radować się z tego, że ten wspaniały projekt niestety się kończy, ale rozpoczyna się rok 2022, który został ustanowiony rokiem romantyzmu polskiego. Także wszystko jeszcze przed nami i kto wie, może nagramy kolejne łzy. Dzisiaj cieszę się, że mogłam wykonać tę kompletnie zapomnianą pieśń Zygmunta Noskowskiego, która uważam, że tak wspaniale obrazuje
te spadające krople łez, że powiem szczerze, że trudno się wykonuje, bo człowieka w środku samego po prostu doprowadza do łez. Ale będzie jeszcze jedna wersja tego interpretacji tego wspaniałego wiersza i będzie to pieśń Anny Rocławskiej-Musiałczy, która jest dzisiaj z nami i dziękuję jej bardzo, że dla naszego projektu skomponowała tę przepiękną pieśń, którą Państwo niedługo usłyszą i że jest dzisiaj z nami. Tak, a teraz kolejna rosyjska pieśń. О, милая дева, нет все меня словами, мучение любви, вередость без смущения. Зачем не могу я душе моей пылкой излить твою душу безмолвно и страстно? Слова так бессильны, слова так ничтожны, едва отзовутся в устах замирают. Уста утомились напрасною речью, но страстно и нежно любую с тобою. Не молвя и слова, я с трепетом сердца предамся восторгам и пылким лобзанием. И пусть так проходят дни, месяцы, годы, пока не сойду я в могилу покоя. Сойду я в могилу навеки. Mogą być Państwo również zdziwieni, że dzisiaj występuję z pomocą pulpitu, mimo że prawie z niego nie korzystam. Niemniej myślę, że warto to zaznaczyć, że w grudniu zeszłego roku niestety bardzo ciężko przeszłam koronawirusa i jedyne, co mogę Państwu zaświadczyć, to to, że mgła covidowa istnieje, więc dla bezpieczeństwa Państwa i własnego korzystam dzisiaj z tej pomocy, jednak wszystkie pieśni nagrane podczas tego projektu były wykonywane z pamięci. Także zapraszam ponownie na nasz kanał na YouTubie i zapoznania się z naszymi interpretacjami. A teraz jedna z naszych ulubionych, myślę, pieśni tego projektu. Nad wodą wielką i czystą Mieczysława Weinberga. Jest to ostatnia z cyklu 3 pieśni tego kompozytora. Te pieśni są wyjątkowo dramatyczne, obrazowe, kolorowe, a jednocześnie tak głęboko zespolone z tekstem poety, że jeszcze raz zachęcam do zapoznania się ogólnie z twórczością Mieczysława Weinberga, który na szczęście w ostatnich latach jest przywracany naszej pamięci. Nad wodą wielką i czystą stały rzędami opoki i woda tonią przejrzystą od
nad wodą wielką i czystą. Przebiegły czarne obłoki. Nad wodą wielką i czystą błysnęło wzdłuż i grom ryknął. Woda tanią przejrzystą odbiła światło, głos zniknął. A woda jak dawniej czysta stoi wielka, przejrzysta. Skalą trzeba stać i grozić, obłokom deszcze przewozić, błyskawicom grzmieć i ginąć. Mnie płynąć, płynąć, płynąć. W trakcie projektu odkrywamy również wiersze nieznane, bo czy ktoś z Państwa znał wiersz o wdzięcznym tytule w albumie Księcia Golicyna? Ja również nie znałam przed tym projektem, a jednocześnie mało znany polski kompozytor Witold Freeman napisał bardzo wdzięczną miniaturkę do części tego tekstu. Jeżeli wolność czuć i kochać umiesz, w naszej rozmowie nie potrzeba słowa. Twe westchnienia, ty me łzy zrozumiesz i dłonią ściśniesz.
teraz zaśpiewamy pieśń kompozytora, którego poznałam w trakcie mojej pracy z kapelą Gedanensis. Jest to młody kompozytor, który kończył Gdańską Akademię Muzyczną. Nazywa się Rafał Kłoczko. Napisał 2 pieśni w czasach swoich początków kompozytorskich właśnie do tekstów Adama Mickiewicza. Schował je do szuflady i w jednej z naszych rozmów wyszło na jaw, że one nie zostały nigdy wykonane, że takie 2 pieśni istnieją. I po prostu zadałam pytanie, a może ja bym je zaśpiewała? I to będzie pierwsza z nich. Z samotności do Ciebie biegnę jak do wody, z codziennej życia upałów, z jakąż rozkoszą padam w jasne, czyste chłody Twych niezgłębionych kryształów, Twych niezgłębionych kryształów. Nurzam się i wybijam w myślach nad myślami i gram z nimi jak z falami, aż ostygły znużony złożę zwłoki, choć na chwilę w sen głęboki. Tyś mój żywioł, ach, za cóż te jasnych wód szyby studzą mi serce, myśli zaciemniają mrokiem i za cóż znowu muszę na kształt ptaka ryby wybijać się w powietrze, słońca szukać ogniem. I bez oddechu w górze, bez ciepła na dole, równie jestem wygnańcem w moim żywiole, w moim żywiole. Teraz będzie pieśń Henryka Cylkowa, który był rabinem Warszawy. Jest to niezwykle dramatyczna pieśń i bym powiedziała na wskroś romantyczna. Nosi tytuł Strzelec i muszę powiedzieć, że przyniosła nam ona nie lada wyzwanie, ponieważ transponowałyśmy ją w dół od oryginalnej tonacji. Jest bardzo niewygodna, ale to po raz kolejny okazuje się, że to, co jest niewygodne, potrafi być niebywale dramatyczne i piękne. I żeby wykonać tę pracę, troszeczkę wydłużyć pracę akurat nad tą pieśnią, bo muszę się przyznać, że przekładałyśmy ją. Na początku miałyśmy w planie zaśpiewać ją wcześniej, w trakcie trwania projektu, ale obie z panią Witosławą, moją wspaniałą partnerką muzyczną tego projektu.
stwierdziłyśmy, że wymaga ona od nas jeszcze więcej, że szukało się kolejnych jakichś smaczków, aspektów, wyciągania tonacji i opowiada całą historię. Tu po raz kolejny w moim życiu uświadamiam sobie, że tak jak w trakcie spektaklu operowego rola rozkłada się na 3 godziny, prawda? Budujemy ją, z postacią idziemy przez to życie operowe. W przypadku pieśni to, co się dzieje przez 3 godziny w spektaklu, dzieje się w ciągu 4 minut. I dlatego zgadzam się z hasłem festiwalu, który stworzył dyrektor Kapeli Krakowiensis. Zawsze jest recital pieśni podczas tego festiwalu i towarzyszy mu hasło „Walczmy o pieśń”. I tutaj z tym hasłem Strzelec. Widziałem jak dzień cały pośród letniej spieki błąkał się strzelec młody. Stanął nad strumieniem, długo poglądał w koło i rzeczy z westchnieniem. Chcę ją widzieć i kraj ten opuszczę na wieki. Chcę widzieć niewidziany. Wtem leci z rzeki konno łowczyni, strojna, pijany odzieniem, wstrzymuje konia, staje, zwraca się wejrzeniem, zapewne jechał za nim towarzysz daleki. Strzelec cofnął się, zadrżał i oczy Kaima zataczając po drodze, gorzko się uśmiechał, drżącą ręką broni nabił. Dąsa się i zrzyma, oglądał w koło i myśli zaniechał. Wtem dojrzał mgłę kurzawy, wzniesioną broń trzyma. Bierze na cel mgła bliżej. Lecz nikt nie nadjechał. Zależało mi również w tym projekcie, żeby pokazać kompozytorki, ponieważ kompozytorów znamy wielu. Jesteśmy w stanie wymienić jednym tchem każdy, jakiekolwiek nazwisko, ale słyszymy kompozytorka i tak sobie myślimy, że no współczesne oczywiście, ale co z tymi dawnymi kompozytorkami? I muszę powiedzieć, że podczas trwania projektu odkryłam wiele wspaniałych grup muzycznych, które chcą przywracać pamięci zbiorowej wspaniałe kompozytorki. I myśmy postanowiły przywrócić pamięci Marię Szymanowską. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica, brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny,
widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła darmo śledzić to pragnie? Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i dżdżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. I teraz pieśń, o której wspominałam wcześniej. Wspaniała, piękna kompozycja Anny Rosławskiej-Musiałczyk. Polały się łzy.
na me dzieciństwo osielskie, polały się na me dzieciństwo anielskie, polały się łzy me czyste, łzy me rzęsiste, polały się łzy czyste na moją młodość górną, na moją młodość górną, na mój wiek męski, wiek klęski, na mój wiek męski, wiek klęski. Polały się. Polały się. Polały się łzy, polały się łzy, polały się łzy. Polały się łzy, polały się łzy, polały się łzy. Łzy, łzy, łzy. Polały się. Polały się. Polały się łzy Teraz druga pieśń Rafała Kłoczko i jego interpretacja Znasz li ten kraj? Znasz li ten kraj, gdzie cytryna dojrzewa, pomarańcz bladł?
długich sto podwoi, gdzie kolumn rząd i tłum posągów stoi, a wszystkie mnie witają twarzą białą, pielgrzymie nasz. Ach, co się z Tobą stało? Znasz li ten kraj? Ach, tam, o moja miła, tam był mi raj, pókiś Ty ze mną była, pókiś Ty ze mną była. Znasz li ten brzeg, gdzie po skalistych górach strudzony muł swej drogi szuka w chmurach, gdzie w głębi jam w płomienie rwa opoki, a z wierzchu skał w kaskadach grzmią potoki. Znasz li ten kraj? Ach, tu, o moja miła, tu byłby raj, gdybyś Ty ze mną była. Moja pieszczotka, gdy wesołej chwili pocznie szczebiotać i chwilić i gruchać, tak mile grucha szczebioce i kwili, że nie chcąc słówka żadnego postradać, nie śmiem przerywać, nie śmiem odpowiadać i tylko chciałbym słuchać, słuchać, słuchać i tylko chciałbym słuchać, słuchać i tylko chciałbym słuchać. Lecz mowy żywość, gdy oczki zapali i pocznie mocniej jagody różować, perłowe ząbki błysną wśród korali. Ach, w ten czas śmielej w oczęta poglądam, usta pomykam i słuchać nie żądam, tylko całować, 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 tylko całować, całować. Ach, tylko całować, całować.
2 ostatnie pieśni i też 2 ostatnie pieśni naszego projektu, ale jako, że jest to kompozycja mojej wspaniałej partnerki muzycznej, pani Witosławy Frankowskiej, to prosiłabym, żeby powiedziała o niej 2 słowa, skąd czerpa inspirację, by tak pięknie przedstawić po prostu te stepy. Proszę Państwa, to było coś chyba powiedziane w rodzaju muzycznego wyzwania, jako że ostatnią pieśnią projektu miały być Mogiły haremu Jacka Urbaniaka, znakomitego muzyka dawnego, kompozytora. I gdy pan Jacek przysłał nam słowa i właśnie muzykę tejżeż pieśni, swój wybór, to tak sobie pomyślałam, to jest ten powiew Orientu, o którym rzadko się tutaj jakby w muzyce u Mickiewicza rzadko się pojawia. Więc stwierdziłam, może dobrze byłoby go poprzedzić jakąś małą introdukcją, także zanim dotrzemy na to serce Orientu, żeby tak jeszcze przedstawić trochę jakiś może element podróży. I stąd też wybór padł na dobrze nam znane wszystkim stepy akermańskie. Nie ukrywam, że było to duże wyzwanie, jako że tekst jeży się od skojarzeń, bardzo dużo jest tego tekstu, ale na szczęście miałam świadomość, że Karolina jest akurat tym muzykiem, który sobie z tym stylem recytatywnym wybornie radzi i wiedziałam, że to wyzwanie jakby udźwignie. Tak też się stało. Mam nadzieję, że Państwo... Ja mogę tylko podziękować raz jeszcze za tę piękną kompozycję. Tylko dodam, że szukając w meandrach literatury pieśni klasycznej, jak na razie nie znalazłam innych stepów akermańskich. Także jest pani prekursorką. Przepraszam, Andrzej Stasiuk, ale to jest wersja rockowa. A to właśnie chciałam powiedzieć, że jest właśnie rockowa i popowa jedna jest, tak samo Mogieł haremu, które nastąpią po tej pieśni, ale pieśni klasycznej sensu stricte nie Myślę, że znalazłam. sam tekst jest sam w sobie tak bardzo charakterystyczny, że mało kto po prostu odważył się, ale ośmielił mnie pan Jacek. Także myślę, że tutaj poniekąd podziękowania też należą się jemu. Wpłynąłem do suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloności jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi. Omijam koralowe ostrowy Burzanu. Już mrok zapada, nigdzie drogi, ni kurhanu. Gwiazd szukam przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi. To błyszczy Dniestr, to wzeszła lampa Akermanu. Stójmy jak cicho, słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie, kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy, nikt nie woła.
Ostatnią pieśnią dzisiejszego wieczoru będą mogiły haremu pana Jacka Urbaniaka, o których wspominała tutaj pani Witosława. Co istotne, nie mamy teraz czasu i warunków, żeby nastąpiła preparacja fortepianu, tak jak jest w oryginale, także zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał tej pieśni, do zajrzenia na nasz kanał na YouTubie, gdyż ta preparacja nadaje, bym powiedziała, tego ducha Orientu jeszcze bardziej niż tak, jak jest zapisane w nutach, ale oczywiście tutaj my w duchu improwizacji i wszelkich tutaj naszych wspólnych podróży z panią Witosławą rozumiemy się doskonale, także tutaj ten duch improwizacyjny był dla pana Jacka bardzo istotny. Mam nadzieję, że po godzinnym koncercie podołam, ponieważ technika, której używam podczas wykonywania tego pieśni, jest na zupełnie drugim biegunie od śpiewu klasycznego. Niemniej liczę, że wszystko uda się znakomicie. Tu z winnicy miłości niedojrzałe grona wzięto na stół Allaka. Tu perełki wschodu z morza uciechy szczęścia porwała za młodu truna koncha wieczności do mrocznego łona. Skryła je niepamięci i czasu zasłona, nad nimi turban zimny błyszczy śród ogrodu, jak buńczuk wojska cieniów i ledwie u spodu zostały dłonią Giaura wyryte imiona. O wy róże edeńskie, uczystości stoku, odkwitnęły dni wasze pod wstydu liściami, na wieki zatajone niewiernemu oku. Teraz grób wasz spojrzenie cudzoziemca plami. Pozwalam mu, darujesz, o wielki proroku. An jeden z cudzoziemców poglądał ze łzami.
bardzo dziękuję za ten wieczór i że to podsumowanie mogło odbyć się tak w takim pięknym wnętrzu, z takimi wspaniałymi ludźmi i przed komputerem i tutaj właśnie tym bardziej na żywo, z moją wspaniałą rodziną, która przyjechała z Poznania, z moim wspaniałym przyjacielem, który przyjechał z Warszawy i wszystkimi po prostu miłymi ludźmi, którzy wspierali nas podczas tego projektu. Ale oczywiście nie możemy zapomnieć o najważniejszym, mianowicie o mojej wspaniałej partnerce muzycznej. Taka jest prawda. Dzięki której nic by się nie odbyło, dzięki jej poświęceniu, bezinteresownemu czasowi na próby, na ten wielomiesięczny trud i jestem z nas bardzo dumna i po prostu bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję. I oczywiście jeszcze jedna bardzo ważna osoba, przyjaciel tego projektu, Dobry Duch, dzięki któremu mogłyśmy nagrywać to w tych pięknych wnętrzach przez cały wyznaczony dzień. Miałyśmy pomoc wspaniałych pracowników tej instytucji. Pan dyrektor tutaj zasługuje na wielkie brawa. Dziękuję. I mogę sobie na to jeszcze raz pozwolić z racji, że jest z nami kompozytorka pieśni Polały się łzy czyste, Anna Rocławska-Musiałczyk. Także... Dziękuję. Także jeszcze raz dziękuję Państwu za wszystko, za obecność i jest rok romantyzmu polskiego 2022. Walczmy o pieśń. Dziękuję bardzo.